Lub koj txiv tsob maj coos ntawm qab cooj qaib. Xyoo no txi ncwb hnyav hnyav tas zog. Nag hmo thaum tus hlub ib tsam ces dam kiag duav. Tsob maj coos no khuv xim tshaj, txi ncw li ncw mas maj coos mas poob ntau tiag tiag. Dam tag, poob zeeg tag. Tsob maj coos no mas txi ncw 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 mas poob rau hauv cov nplooj muab txhub tag los. Yog de muag mas yeej tau ntau thiab sis mas dam duav kiag. Thaij tau rau nej saib tias xyoo no maj coos mas txi ncw tiag tiag, txi ncw li ncw. Cov maj coos ces ntau li ntau tej pawg no, poob txog lab nyiaj rau.